Í þessu myndbandi ætla ég að sýna ykkur 2 mjög áhugaverða möguleika í Google Gemini sem geta nýst kennurum í undirbúningi, hugmyndavinnu og sköpun námsefnis. Annars vegar ætlum við að skoða stuttlega Google Gems eða svo kallaða sérsniðna aðstoðamenn og hins vegar Storybook Flipa þar sem hægt er að búa til myndskreyttar sögur með texta og upplestri einmitt frá svona sérsniðnum Google Gems. Markmið er ekki að flækja hlutina, heldur langar okkur að sýna hvernig þessi verkfæri geta spara tíma, kveikt hugmyndir og stutt við skapandi kennslu. Ef við byrjum á Google Gems. Google Gems er í raun litlir sérsniðnir gervigreindar aðstoðamenn inn í Gemini og ég ætla að sýna ykkur hvar við finnum þá. Nú erum við stödd bara á hérna á forsíðunni og við ætlum að fara í línurnar 3 og þar fyrir neðan stendur Gems og við smellum hreinlega þar. Við getum hugsað þetta eins og svona stafrænir samstarfsfélagar sem hafa ákveðið hlutverk og þeir mun alltaf hlutverk sitt í hvert skipti sem við opnum hann. Þannig í staðinn fyrir að byrja alltaf á tómu spjalli og útskýra aftur hvað við viljum, þá getum við búið til ákveðin gem sem hefur skýrt hlutverk. Við getum til dæmis sagt, þú ert aðstoðarkennari í íslensku, þú ert hugmyndabanki fyrir verkefni á miðstigi, þú ert aðstoðarmaður við einfalda texta. Eða við getum sagt, þú ert aðstoðarkennari í grunnskóla, hjálpaði mér að búa til einföld, skapandi og aldursmiði verkefni sem auðvelt er að nota í kennslu. Og þá erum við þarna komið með aðstoðarmann sem alltaf tilbúin að hjálpa, hugsa með þér, skipuleggja og koma hugmyndum á stað og þetta getur nýst alveg svakalega vel í þegar okkur vantar hugmyndur verkefni, umræðuspurningar, námsmarkmið, orðalista eða hvað sem er. Hérna inni í Gem eru til dæmis tilbúnir stjórar, Gem-stjórar eins og hérna á íslensku og ég ætla að fá að sýna ykkur einn þeirra sem er mitt Storybook. Ég held að það sé efni í annað myndband hvernig við búum til Gem og við skulum gera það í róleitunum en við ætlum að byrja að skoða núna Storybook Flipan til að sýna ykkur hvað þetta er frábært verkfæri. Hér ætla ég að skella inn í Storybook og biðja hann að gera sögubók Lunda sem lendir í ævintýrum í Vestmannaeyjum og sagan er hugsuð fyrir yngsta stig í grunnskóla. Ég ætla að leyfa hann að vinna með því að ýta á píluna hérna til hliðar. En þetta er skemmtilegu flipi í Gemini sem hægt er að myndskreita sögur og búa til sögur út frá einfaldari hugmynd. Þetta getur verið frábært sem kveikja í kennslu, fyrirmynd fyrir ritun eða skapandi verkefni með nemendum og einstaklega skemmtilegt í skólastarfi, sérstaklega sem viljum tengja saman oft læsi, sköpun, myndmál og stafræna hæfni. Nemendur getur svo komið að vinnunni með því að skoða persónu sem hægt var að bæta við eða sögusvið, boðskap eða myndir. Þeir gætu skrifa nýjan endi, búið til framhald eða borið söguna saman við staðrendur ef hún á að fjalla náttúru eða eitthvað slíkt. Þið getur hlaðið þarna inn upplýsingur sem þið eigið, námsgögnum og annað sem á að styðja við bókina. Einnig er hægt að hugsa þetta bara sem einfalda hugmynd, til dæmis fyrir sögugerð í lestri í nestistíma eða eitthvað slíkt. Þannig að það er alveg ýmislegt hægt að gera. Þá er sagan okkar tilbúin og útkoman alveg glæsileg. Fyrir ofan bókina eru svona flettipílur þannig þið getið byrjað að skoða bókina og ef til dæmis eitthvað langar að sýna bókina á skjávarpa með nemendum ykkar þá farið örlítið lengra til hægri og smellið á tákn sem að gefa ykkur allan skjáin. Hérna getið þið haldið áfram að sýna bókina, lesið fyrir nemendur eða hvað annað sem hendar ykkur. Það er líka hægt að fá upplestur, það er hérna hlusta tákn lengst til hægri en íslenskan er ekki alveg kannski tilbúin en hérna þið getið pröfað eitthvað langar. Svo kom stóri dagurinn sem Loftur hafði beðið eftir. Sólin var sett og fyrstu stjörnurnar fóru að tindra á næturhimni. Núna er hérna opinn samtalsgluggi og eins og ég segi, ef þið sjáu einhverja villu, hér til dæmis var ég búin að biðja að laga eina setningu fyrir mig og þið getið haldið þessu áfram þangað til þið eru sátt. Það er því miður ekki komin möguleiki til að hlaða bókinu niður þannig að þið fáu grafikinn og allt með, þannig eins og staðan er núna, þá er best að sýna afraksturinn beint frá spjallgreindinni vegna þess að þetta er hugsað, svona Gems er hugsað sem sérsniðnir aðstoðamenn, eitthvað sem að þið eigið bara. Þannig að það er frekar takmarkað hvað þið getur gert þá í framhaldinu með að deila því. En hún býður upp á hérna að hlaða niður sem PDF-skjal í pílunni hérna hægra megin en grafíkin skilar sér því miður ekki eins og er. Endilega prófið ykkur áfram.